Hello, everyone. Yabulisa wonke I hope umuntu. we are all doing well. Can you hear me Yathanda- clearly? Yes, Elder, we can hear you clearly. Okay, let us close our eyes in prayer. Siyathandaza. Dear Lord, we want to thank you for today. We want to thank you for your blessings, for your mercies, which are always in abundance. At this hour, we are about to start a discussion. We invite your presence. We ask for your guidance, and we ask that we may be able to comprehend all that we'll be learning. We pray all this in Jesus' name. Amen. Amen. Okay, so I'm actually going to continue from the study from where I left on Sabbath. Ndizawuqhubeka ke nesifundo ndisithatha ke apho bendishiye khona ngeSabatha. Who remembers what we were learning about on Sabbath? Banokhumbula ukuba besifunda ngantoni ngeSabatha? We learned about autism and gender biases. Yes, Impendulo what was I saying about autism? impendulo ke evela ithi besifunda ngesimo ekuthiwa yi-autism kanye ke nendlela esibhekwa ngayo iyamana nokucwasana ngokwebulili. Umbuzo olandayo uthi bekusithiwani ngayo? Are you all able to see my screen? Yes, you can see your screen. Okay, I'm just going to do a quick recap of what we touched on. Thank you, Futi, for that. Is there anyone who remembers what else we touched on? You said autism is not a disease, and you say that you can cure autism. Did you hear what Sifiso said? Yes, I did. Because it was breaking on my side. What was he saying? He said that you talked about autism, that it's not a disease. And Okay. something along those lines, yeah. Okay. Is And you, Fusi still here? Yes. and you can cure the autism. You can't Hello, what? It don't have a medication to cure an autism. Okay, yes, yes. yes, sathi ke asinalo ayelapheki. I was trying to answer some I don't know, I noticed that I got kicked out, so I don't know whether it was captured what I was saying. Okay. You can say it. I was saying it's a neuro it's about neurodevelopmental condition that makes the people with autism. One other thing that we mentioned before I can go to that, it is not a Down syndrome. So it's a neuro, it's related with neurodevelopmental system, and then it's a way, it's a condition that makes people with autism to interpret or to see things in a certain way. They are unique.
they see things in a unique way. And also it used to be, am I still there? Yes, And it even though used you to be, did cut a bit. oh, okay. And also what I managed to capture is that it used to be related to say a certain gender, particularly with boys, and most of the time girls would be overlooked as to be associated with autism. So that's where the gender biasness came up. Okay, thank you, Futhi. What Let me else? interpret. Let me interpret what I was saying. Oh, yeah. So kuthiwa-ke besesivile khona bephendule besesinike i-answer ethi kuthiwa ayelapheki, ayitreatwa, ayitreateki. Bese ndengeza-ke ngelithi endikukhumbulayo endikuvile ukuba i-autism i-condition ethile emayelana i-neurodevelopmental nto kutho ukuthi imithambo ehambelana nengqondo. So kukhona-ke okuthile-ke okuye kwenzeka okuzobangela ukuba lo mntu one-autism izinto angaziboni ngendlela abanye abantu abazibona ngayo. Ubona ngendlela ethile yena eyeyakhe. Akusiyi-Down syndrome futhi. I-Down syndrome I think ke leya nto yokuba umntu ingqondo yakhe mhlawumbi mhlawumbi athi befanele uba ucabanga njengomuntu ona-10 years acabange njengomuntu ona-4 years. I'm not sure whether i-Down syndrome ndiyitolika kanjalo, but to me ke i-Down syndrome ingathi yinto ekanjalo. But ke into ebeyitshiwo ukuthi autism is not a Down All right. syndrome. Yes. Yes, thank you. Okunye Thank you, futhi Futhi. ya okunye my last part yathi isikhathi esiningi i-autism ibiloko ibhekwa ingathi into ebasebafanele okanye eyanyaniswa negender yabesilisa, abesifazane okanye amantombazana Futhi, hello, am I cutting? can you hear? Or it's my network. Anybody who can hear Futhi? Yes, we can hear Futhi very well on we our hear side. Yes, I Futhi. can. Ya okunye kuye Okay. kwavela ke ukuthi le nto iye iqale into eyenzeka ebuntwaneni, that is i-stage sobumntwana, umntwana semncinci ilapho bekufanele lapho i-development yezinto ezenzeka khona eye ibonakale khona le autism, okanye ngisho ukuthi iphikisheka kahle umntwana esesemncinci because vele isuke iyinto ebevele enjani ibivele ikhona, so izobonakala esesemncane umntwana. So kwathiwa-ke isikhathi esiningi kade iyayaniswa nama-boys, and then ngandlela ithile amantombazana aba-neglected. So that's when ke sithatha ngendaba yokuthi ibe ungabanakekeli kahle amantombazana. Yes. Hey, someone just. Oh, okay. Julia is telling me that we can hear everyone commenting. I think it's your network. Because when you're talking, it also, I think it's breaking. Okay. But now it's okay. Yeah. Yeah. Okay. All right. All right. Thank you for all those answers. So just a quick recap. Thank you all for your answers. The topic that we are going to look at is gender biases in autism diagnosis. Yes. Lokho-ke sothi sibheke sona namhlanje sibheka i-diagnosis, that is ukubonwa kwayo le ndaba ye-autism, kodwa inecala elithile-ke elinganakekeleki kakuhle ngokobulili elicwasekileyo.
So we are going to look at a topic which is part of the book, The Lost Girls of Autism. Sizojonga incwadi ethile-ke ebhaliweyo esihloko sayo esithi amantombazana alahlekileyo e-autism. It was written by Gina Rippon. Ibhalwe nguGina Rippon. And the topic is a revolutionary new understanding of autism in girls. Isihlokwana ngeso sibheka sithi ucwaningo oluqhubekayo olumayelana nokubheka i-autism le kumantombazane. So far what we have covered, we began by So I'm not sure if it's me or am I still audible, me? Can someone Yes. confirm? Okay, Yes. so it's Yes, but you're audible. okay. Problem is Elder Gracious. Yeah. She's been kicked out. Mhm. So sorry about that. My network ever since it's been raining has not been stable. So we began by defining what autism is, Ake sachaza ukuthi yini i-autism masizama ukukhumbuzana. and we have learned that it is a neurodevelopmental condition that is characterized by differences in social communication, restricted interests, and repetitive behaviors thought to occur predominantly in males. Futhi, your mic is off. Okay, and now It's on. sathi-ke xa sichaza imayelana nokukhuliswa kwemithambo ngenkathi umuntu ekhula. Le mithambo-ke that is neurodevelopmental condition iyona ezochaza okanye ixele indlela umuntu lo omnikazi wayo ozodlelana ngayo nabanye abantu nazo-communicate axhumane nabo. Iyenza ukuba imdla wakhe ubohluke kwabanye abantu, abe nomdla wezinto ezithile ezohlukileyo okanye angabi nomdla wezinto ekumele uba abe nomdla wazo. Ixesha elininzi ke konke okube kusoloko kuyanyaniswa nokuthi kwenzeka kubafana kuphela. Yes. And we have also learned that autistic people, they actually develop differently from non-autistic people. Sifunde nokuthi ke abantu abane-autism banokuthi bakhule bona ngendlela okanye ukwenza kwabo izinto nokudlodlobala kwabo kungefani nokwabanye abantu abangena-autism. We have learned of how their communication or thinking, or how they think and process things differ from non-autistic people. Safunda nokuthi bona kuhluke indlela ukohluke ngayo ukuthi indlela abazicinga ngayo imicabango yabo
izinto abazihlafuna ngayo engqondweni, kohluka kwazo kwabo abangekho kule condition abangena-autism. And how actually they sense and perceive the environment they are in, it's also different. Sabona ke nokuthi nendlela ababona ngayo izimo nezinto ezisingqongileyo yohlukile kweyabanye abantu. And we got to understand that actually autism is not an illness and it cannot be treated or cured. And autism is a different way of being in the world, and it can be a source of strength or diversity and beauty. Safunda nokuthi i-autism akusona isigulo, phela nje indlela abantu abanayo ababona ngayo ihlabathi nobomi, futhi isengakwazi ukusetyenziswa njengomthombo wokuthi kwenziwe okuhle, kuphinde futhi kuphume okuzoqinisa okanye ke okuzoxhasa komelezana. From there, we looked at the iceberg theory. Xa sisenza loo nto ke sijonge i-theory ye-iceberg. This one was teaching us to look beyond the obvious to understand the deeper. Le theory ke bisifundisa ukuthi sifunde ukujonga ngaphaya kwale nto ephambi kwamehlo ethu ukuze sikwazi ukufunda nzulu. And we have learned that below the surface, they lie like patterns or underlying structures that are there. Safunda nokuthi njengoba sizobona incopho okanye incochoyi yentaba ye-ice elwandle ngaphansi kwamanzi kunentaba eninzi yale ice enkulu ene-shapes ezahlukahlukeneyo. Isifundisa ke loo nto ukujonga ngapha kwale nto iphambi kwamehlo ethu. Yes, so it actually encourages us to really uncover the hidden gems which are hidden underneath. Isifundisa ke loo nto okokuba masiziqhelise ukuthi sifune ukudiga sifumane nzulu obona butyebi bamatye anqabileyo angaphantsi kwale nto esiyibonayo. And this theory or this model, it will actually lead us to more effective, sustainable solutions for complex problems in various situations. Asingayilandela ke le ndlela yokufunda izawusinceda kwathina sikhule ekubeni sijonge ngapha kweengxaki esithi sijongane nazo kwathina, sizijonge ngeliso lokusikhulisa nelokuzibona izinto ngendlela etyebileyo. So we learned that what you see is not all there is. Sifundiswe okokuba le nto uyibonayo ayisikokuphela kwento ekuyiyo kanye kanye. And we have actually, I'm sorry, I can't share anymore because of my network. So we're just gonna, I'm just gonna switch off. That's why my video is off also, so that I won't have network interactions. Andixolise ke kuba ngenxa yesimo senethiwekhi endinayo andisakwazi ngoku ukushare iskrini, so ividiyo yethu ayizuba khona, ndizawuxhomeka nje apha ekuphulaphuleni ilizwi. So if you remember well, I actually showed an image of an iceberg. Ndiyakhumbula ke xa bendinibonisa laa mfanekiso we-iceberg, laa ntaba laa ntaba eyi-ice ebakhona elwandle. And we saw that on top there is a tip, there is a smaller part showing. Sawubona ukuthi ke le ndawo ivelileyo eyintloko itsolo incinanana. But at the bottom, we saw there was like a very huge part of it. Kodwa xa ungajonga phantsi kwamanzi kunelitye elikhulu, le ntaba ilitye elikhulu elinabile apha ngaphantsi kwamanzi.
So this has taught us if you are to just look at the surface, you are just seeing the small portion of the bigger part. Yathi ke le nto sifundisa into yoba xa ujonga nje apha ngaphezulu unento eninzi ongayiphosa ungayiboni elapha ngaphantsi efihlakeleyo. And then I also gave an example of how the Titanic boat collided with the ice. Sanikwa ke lo mzekelo ke sikhunjuzwa ukuba nantsi ke eyona ngxaki yabangela uba inqanawa iTitanic ilimale ngenxa yale iceberg kukuba ibijonge And nje le ndawo encinci kuphela. this happened in April 14, 1912. Yenzekile ke esi siganeko ngo-April 12, 1914. So what was lying beneath the surface is what caused the collision. Into ke ebangele okokuba iTitanic yonzakale yile ibingaphantsi ingabonakali. And then we saw that from there we moved to look at how does the iceberg model look like for someone with autism. Safuna ke ukusebenzisa lo mzekelo we-iceberg ukuzama ukucacisa into yokokuba umntu one-autism lo ubonakala njani. So we saw that it also highlighting the hidden challenges that individuals with autism may face. Yasinika ke loo nto into yokuba oku sikubonayo kuveza izinto ezinkulu eziyimicelimingeni ajongene nazo lo unale ngxaki ye-autism. So we have learned that while some we see certain behaviors, certain repetitive behaviors, certain social interactions, which are not like so common, which people look at as awkward. There is a lot of hidden challenges that people with autism face. Ngoba ke thina sizawubona le mikhwa engaqhelekanga yendlela lo mntu enza ngayo izinto nendlela anxulumana nayo ngabanye abantu. Zizinto nje ezo esizibona emehlweni ethu ezodlula okuninzi okufihlakeleyo lo mntu one-autism ajongene nako. And we said all this behavior that we see is actually communication. Le mikhwa ke okanye le ndlela aqhuba ngayo ezi zinto indlela ethile And athetha nathi ngayo. And when you look at it, the behavior of concern is the one that is above the surface. Sizothi ke thina xa sijongile sibone le mikhwa engaqhelekanga kanti yinto nje engaphezulu le exela okuninzi okufihlakeleyo. What's underneath, people usually don't give attention to that. Abantu abaninzi ke abazihluphi ngokujonga eyona nto inzima esitheleyo lo mntu ajongene nayo. But this autism iceberg theory, it helps to emphasize that individuals with autism have unique strengths. Lo mzekelo ke besiwunikile we-iceberg usinika into yokokuba masazi uba abantu abane-autism bane-strengths, that is baneento ezintle ebizomeleleyo abanazo. Challenges Banemicelimingeni and experiences that may not be immediately obvious. namava athile esingenavele sikhawuleze sikwazi thina ukuwabona. So this iceberg theory on people who are autistic, it actually encourages each and every one of us to be empathetic. Lo mzekelo kwe-iceberg esiwunikiweyo uzele ukuzokhuthaza mna nawe sonke kokuba sibokukhumbula ukuzifaka ezihlangwini zaba bantu abanale autism. And to be accepting people. Sibamkele abantu.
to have a deeper understanding of the diverse characteristics associated with autism. Sikwazi nokuqonda kakuhle ezi zindlela abenza ngazo izinto ezingaqhelekanga, sazi okokuba yile meko yabo i-autism. So what we have learned is above the surface, or what people see with people with autism is they see someone who is just always crying, or who has got anger issues, someone who is aggressive, someone who is very intelligent, someone who avoids people, who wants to isolate, someone who likes to yell, they can't talk at the lower voice. People see a lot of that. Into thina esisuka sime ngayo yile yalo mntu othile esimbona usoloko etefa, usoloko enolaka, omnye ubonakala ingqondo yakhe ibaleka kakhulu, omnye akanawo umdla wokudibana nabanye abantu, omnye usoloko eyinto enkenenkene, njalo njalo. So what we have learned is underneath that behavior, there is more to it. You can find out that they are either overwhelmed, or they have anxiety, or they are confused, or they are frustrated, or they are experiencing loneliness, or they have fear, or they are having difficulty in other areas, or they are stressed, or they are even masking, or they are going through pain. Into ke esiyifundileyo kukuba yonke le mikhwa thina esiyijongileyo iveza okokuba kuninzi abantu abajongene nako. Kusenokwenzeka into yoba uphantsi koxinzelelo, kusenokwenzeka into yoba unoloyiko analo, kusenokwenzeka into yoba unonxunguphalo, kusenokwenzeka uba kukhona into ethile emongameleyo ngokwasemphefumlweni okanye ngokwasengqondweni, kusenokwenzeka into yokokuba zikhona izinto ezithile akhe wadibana nazo zangamphathi kakuhle ebomini. So autistic people are also looked at as being lazy. Some are looked at as unintelligent. Some as being emotionless, and some are looked as if they have an illness or a disease. Bayohluka ke abantu be-autism. Omnye usenobonakala ngathi ngumntu onqenayo, olivila. Omnye abonakala ngathi nje ngumntu onganamsebenzi, umzimba wakhe uhleli utyhafile, akanyakazi. Omnye abonakale ngongathi ungumntu osoloko engathi uyagula. Zahlukahlukene ke ezi meko. But what we are learning is there is a lot of complexities that are happening behind the surface. Into ke siye sayifunda ke kukuba kuninzi kakhulu ukuxaka-xaka okanye okuninzi okwenzekayo ngapha kwale nto thina esiyijongile esemehlweni kuthi. You might find they are behaving in such a way because they are exhausted. Ngamanye amaxesha uyawufumanisa into yoba balala ndlela esibabona ngayo kanti badiniwe, abakho semandleni. Or they are deeply focusing on something. Okanye khona enye into ethile abazixakeke ngayo kakhulu ingqondo yabo bayimilisele kuyo. So on deeply focusing on something, I just want to give an example of how, for example, someone who is not autistic can quickly process something, and how an autistic has to put maybe 100 times effort to just maybe execute something very simple. But to someone who is non-autistic, they just
can just do it without even like thinking. Xa ndifika kule ndawo ke yokuba bayakwazi ukuhlala kwinto enye ingqondo ebeyimilisile kuyo, ndifuna uyicacisa ngelithi uyakwazi ukuba umntu ongekho autistic ingxakana ethile avele nje ayithi qhwi ngaphandle kokuyicinga nzulu. Ngeli xesha yena lo o-autistic uzawuhlala kuyo mhlawumbi ixesha eliphindaphindwe kalikhulu xa 100 times xa lithelekiswa nalo ongekho autistic. Ngamanye amazwi uchitha ixesha elide esombulula ingxaki lo o-autistic ebonakala ilula kulo ongekho autistic eyithi qhwi nje umzuzwana. It can be a simple thing as, you know, you wake up in the morning, you go shower, you come back, put on your clothes, applying cream and all that. They have to really think each and every stage what they should do, how they should do it. In some instances, you might find them, they have to write that down, that I bath, I use 1, 2, 3. After that, I apply cream. After that, I dress. I have to take my clothes from, you know, it's like that with some of the autistic people. Abanye abantu ke aba-autistic xa sibathelekisa nawe wena mntu ungekho autistic, wena uyavuka nje ekuseni uhambe uyohlamba umzekelo, ubuye uthambise unxibe. Asiyonto leyo ude ubuyicinga, iyazenzekela nje kwengqondweni. Kodwa lo yena autistic unobunzima kanti wakude kufuneke ayibhale phantsi into azawuyenza ukuze akwazi ukukhumbula uba kufuneka ngondivukile, esilandelayo istep mandiyohlamba, esilandelayo mandinxibe okanye ndithambise, njalo njalo. So ubunzima kuye buba khona nakwezi zinto thina esibonakala kuthi zingathi zizinto ezilula ongathathi ixesha uba ucinge phambi koba uzenze. So it calls for so much patience, especially from those who are non-autistic. Ithi ke leyo nto thina bantu okanye wena mntu ungekho autistic yiba nomonde kakhulu ekubeni indlela lo mntu autistic umphathe ngayo. If we are not sympathetic, empathetic, we are going to find ourselves in a situation where we are abusers. Bangaba sinalo uvelwano, asikwazi futhi ukuzifaka ezihlangwini zaba bantu aba-autistic, sizawuzibhaqa sele sibahlukumeza aba bantu aba-autistic ngendlela sobaphatha ngayo. So this model actually, it actually serves as a reminder that focusing only on the visible Le mzekelo ke besiwunikiwe wala iceberg uyasikhumbuza okokuba le nto yokujonga into esemehlweni kuphela it actually only represent like a tiny fraction of the bigger picture. sinikile ke into yoba sibheke nje intloko encinci yento evelileyo kodwa isilwane esikhulu singaphantsi emanzini. So failing to recognize and accommodate the much larger portion, it will lead us to an incomplete and sometimes even misguided understanding of autism. Ungaqondi kakuhle ke okuqhubekayo emntwini ono-autism kuzasibangela into yokokuba sibe nolwazi olungaphelelanga okanye ulwazi nje oluzosilahlekisa lungasincedisi konke konke ekum-andastendeni nokumphatha ngendlela eyiyo umntu one-autism. And then we highlighted how people with autism, they don't feel loved by society and they wish they could find even just one person who just love them the way they are, not in the way like they would want to love them.
Ya, ithi ke le nto abantu abanale autism baphantsi kosizi lokokuba basoloko benqwena belangazelela ingaske bekhona noba mnye umntu onokubathanda ngale ndlela kufanele bathande ngayo, ingeyiyo le yena mntu one-autism afuna ukumthanda ngayo. I mean yena angena-autism afuna ukumthanda ngayo. Because they feel like they have no value in society and they have nothing to offer. Bazibona bengabantu abangenaxabiso, abangabalulekanga konke konke ekuhlaleni, kunjalo nje bebonwa bengabantu abangenanto ibalulekileyo abangayenza emphakathini. And they wish they cannot be punished for being themselves. Soloko ke kulangazelelo lwabo nomnqweno wabo into yoba engaske bangajeziswa ngenxa yesimo abanaso okanye abakuso. And what pains them the most is that time when they feel burnout. That's when they see people around them happy, not knowing that they are behaving in a certain way to fit in, but actually that masking, it's actually so tiresome, it's overwhelming. And it's said that that's when people around them are happy that they are okay, they are recovering. So they wish to just be accepted the way they are. Can you please explain, Elder, what is the meaning of burnout? When they are burnout? It's like you're now exhausted. Okay. Like you are exhausted, you are tired, and you have been masking, like you've been putting on a different person so that you fit in with the people who are around you. You're doing all this, you're pretending so that you cannot be maybe punished, or and then that's when people around you think that you are recovering, but yet it's not about recovering, but you're just masking to prevent yourself from getting in trouble. So it really pains them when it's like that. Yeah, kunexesha ke abathi andithi sithe abantu aba-around bona abanamonde bade ke bezama ke ukuziveza le nto abafuna, le ndlela abayiyo bazibhaqe ke sele bediniwe bebunikezela bejavujavu ngulo burnout ke. Xa benjalo ke bekuloo meko yokuba javujavu, abantu aba-around bona aba bangekho autistic baye bathi ke yeke, uyabona ke ngoku usezingqondweni ke ngoku zakakuhle kuba uphithizela apha. Kuthiwa ke lelona xesha elibuhlungu kakhulu kubo eli, kuba ngoku kubonakala ngathi kuyanyanzeleka uba mabazenze into abangayiyo, bafane bazole kuba befuna ukwamkeleka ukuze bangazibhaqi besengxakini, kodwa ngaphakathi bafile babuhlungu, iintliziyo zabo zilijaja ligazi. So what we are moving into now is to look at autism in females. Into esifuna ukuyijonga ke ngoku or in women. Sifuna ukujonga le autism indlela ewachaphazela ngayo amakhosikazi okanye abesifazane. Hello? Hello. Okay. If I can ask, I know somehow I've highlighted it in the past presentation, but for those who were not around, does gender biases exist in autism? Mhlawumbi ke kuba ke bendike ndasichaphazile esi sifundo kwintyelo edlulileyo, abanye beyazi wayikhumbula, kodwa ke for abanye ke my apologies, ndifuna ukuva ke into yoba ingaba ikhona na into ekucwasa okuthile okumalunga kwesi sifo okanye ke okanye kule meko yale autism. Sorry, not isifo, imeko. Is there anyone who wants to answer that? Even those who were
in the previous presentation, does gender biases in autism exist? Ingaba zikhona i-gender bias, ingaba khona ukucwasana okuthile ngokobulili kule meko ye-autism, ngubani ongasinceda noba ngaba ke umuntu ebengekho kwesi sifundo? So I told people to go and look for the document which Elder Paminda shared on the book written by Gina, The Lost Girls in Autism, Revolutionary Yes. Understanding in They can- Autism. Okay. I don't know if you managed to do that. Ngaba ke mhlawumbe nikwazile ukuyojonga njengoba ndikhe ndacebisa uba abantu bakhe bayojonga le ncwadi ke bekhe wayipapasha ke okanye wasinikeza no-Elder Paminda le emalunga ke nalo esi sihloko esisitshiwo besikhe sayithetha ngaso xa besiqala isifundo sethu, revolutionary, le ndlela ke ibibekwe ngayo le ebhalwe nguGina what. Report. The book exposes gender bias in science. Uthi ke uThemba le ncwadi iveza Yes. ucwasa ngokobulili kwezobunzululwazi. The other point, the first point is male-centric research, Enye ke like male-centered. Yeah. point ke evelayo ithi isoloko Yes. ijonge umdla wayo ubhekise kwabesilisa. Yeah, because for generations, researchers excluded females. Ngoba kaloku izizukulwana ngezizukulwana owesifazane besoloko engenanto ke ajongele ngayo ibalulekileyo. Assuming autism was a predominantly male condition. Ngandlela ithile ke bekusoloko Yes. kubonakala ngathi umdla ubhekise ngongathi autism ibhekelwe kwabesilisa kuphela. The other point is a flawed criteria. Enye point ke please assist Themba. Flawed what Flawed criteria? criteria, yes. Please assist explain. Okay, flawed as in like wrong criteria, I think. Okay, I flawed. Okay. can't define the word flawed. Yeah. Okay, no, I do get it now. I thought it was flawed. Okay. Yeah. So ngandlela ithile kukhona ukuhlela okuthile okuneziginqi okanye okungagcwalanga kakuhle, okune-gaps, kuneempazamo ezithile nokungakhathali nje okuthile. Yeah, under that point, the bias resulted in diagnostic gold standard tests and criteria based on a male template. Yonke ke le nto ibangele into yoba zonke ucwaningo olwenziwayo lwenziwe kubhekwe kuphela abesilisa. That often fail to pick up on the presentation of autism in females. Loo nto ke ibangele into yoba kungabikho lwazi nalucwaningo lunzulu lubhekiselele kwi-autism echaphazela abesifazane. Yeah, those are the 2 points I could get. Thank you. Ndifumene nje ke loo manqaku mabini. Okay. Siyabonga. Thank you, Themba, for that. Siyabonga Themba. Anyone else? Ngabe ukhona omnye? I haven't, it's just a comment. It's just moving my heart as we are discussing this. Because I'm just remembering, this burnout stage. It's so, we've done so much damage to people without knowing it. I just remember really that, especially the kids would just decide to be like quiet and reserved. So I didn't know what is it that is causing it. So it's really a pathetic thing to because I've even had some people like sharing this thing of autism that people who are not
who are non-artistic in the family will get bored by these people because they're active. Sometimes they want to play, sometimes so they're always being shouted at. So at one stage they decide to stay alone. So now I see that it's a burnout stage, which is quite painful, eh? So no, ndiveza nje ukuthi ndikhe ndaweva amabali abantu family members ezi-autistic, especially umntwana, because ke vele ivela le nto autism. So umntwana autistic ixesha elininzi uhlele edlala nabanye, omnye uyabadlakathisa, yabona, ngendlela ethile, mhlawumbi uyababetha, bese kutshiwo kwathiwa uyacommunicate. So aba bangekho autistic ngoba abafundisekanga bazosoloko bemshawuta, besoloko bemphusha away. Ndiyayiva ke nengxelo ethi kuhamba kuhambe abe namaxesha okuhlala yedwa. Ndithi ke indivisa ubuhlungu ukuthi yonke le nto ibangelwa ukuthi uzama ukuba makangabikho sengxakini, uzama ukwamkeleka kodwa ngaphakathi ulimele entliziyweni. Thank you for that. Is there anyone who has something to add? Oh, I thought Futi was still talking. No, I'm okay. I'm done. I'm done. Okay. Okay, so what we are actually going to see is I Nancy wanted can to just make say 2 one. points. Okay, please go on. Proceed. Has she been kicked out? Me, I'm here. I'm not sure about Elder Okay. T. All right. I wanted to make 2 points, I guess, while she's trying to come back in. The Ngexesha first is that mandivele njengelithi even though his autism is not a disease, nakubeni ke i-autism sivumelene into yoba ayisosifo, nonetheless, it is like a kind of a disability. ngandlela ithile ikukhubazeka okuthile. I use that word because I'm struggling to find a replacement word. Ndisebenzisa ke igama lokukhubazeka ngoba ndifumana ubunzima ukufumana elinye igama endingalisebenzisa endaweni yalo. So I know it's not a good word, but I'm asking us to be mature in how we receive it. Ewe khona ndiyayiqonda uba ilo gama livakala kamandi, kodwa ke ndithemba ndicela into yoba siingqondo zethu zibe kwizinga lokuvuthwa ngendlela esizoyithatha ngayo. It's like they are trapped in their minds. Ngandlela ithile aba bantu bakhonkxekile apha ezingqondweni zabo. And they can't even escape that trap because it's not gonna go away. Ngelishwa abakwazi kuphuma ke nabo kule meko babophelelekile. And as you said, Futi, with our ignorance, we have ended up mistreating these people instead of providing a comfortable world for them to at least survive. Njengoba sekhe kwavela ke ngenxa yongazi aba bantu sibe sabaphatha kakubi endaweni yento yoba sibe nendlela ethile yokubanika ukuthuthuzeleka bamkeleke nabehlabathini. But we thank God because He's opening up our understanding about this issue. Siyambonga uThixo ngokuthi ngoku namhlanje sivulwa ingqondo ukuze sikwazi ukuyibona le ndlela le meko ngamanye amehlo. The second point is about the gender bias. Eyesibini ke ile yokucwasa ngokobulili, thatha icala elithile. Even before we talk about autism in women, Kwanje phambi kokuba sithethe nge-autism kwabesifazane, we have to talk about hysteria. funeka ke siqale sithethe ngehysteria. Actually, when you research on autism, when it was affecting women long ago, they used to label it as hysteria. Ndiyabona ke into yoba xa kusenziwa uphando ngale autism kumakhosikazi kuqala ibizwe ngokuba yi-hysteria. If you can explain to me that hysteria, the meaning,
Elder? Yeah, so hysteria is like some uncontrollable, excessively emotional reactions. You know, Or when they keep talking about women being emotional and hysterical. Yeah. I-hysteria ke yilaa meko yokuba kuthiwe abafazi kaloku ngabantu abahlele benolaka, bakwazi nje ukuzibamba bathethela phezulu imisindo yabo. So yiloo meko ke. The women long ago in the 1870s, those years before science was developed, when women would faint or they are just trying to respond to the oppressive systems that they are in, and they're accused of being too emotional and uncontrollable and crazy. Even the word crazy has been used. Ngexesha ke amakhosikazi ephantsi koxinzelelo olukhulu, omnye ade abe kwimeko yokuba makawe isidudu. Actually, Uyawubekwa izinto ave esicacile. Yes, and then kubonakala njengathi ngumntu ocaka into yoba ufuna ukujongwa wena wedwa, ufuna attention, nedrama, awukwazi ukuzilawula. yeah, drama queens, yes. Mm. Actually, that word hysteria, it's a Greek word which means wandering womb. Let me type it. Yho, eli gama ke lithi hysteria ligama elesiGrike elithetha isibeleko nje siphithizela esingazazi noba sifuna ukuhlala phi. So you can see that word was used mostly for women. So isibeleko ke sivele ke siyanyaniswa nabantu besifazane. And that word, I think, has only recently been done away with. People don't really use it anymore. Ingathi ke eli gama lisanda ke kusuka, abantu ke abangathi basalisebenzisi noko ngoku. But you can see how easily an autistic woman will be labeled as being hysterical, and an autistic man is just given this fancy diagnosis of autism. Uyawubona ke into yoba uba ngaba le autism isemntwini wesifazane, uyawubekwa ke le mabala ukuba sisiphithiphithi nje somfazi esingazinzanga anyeliswe. Kodwa xa inomntu wendoda okanye xa isemntwini oyindoda, ibonakale ke noko yona into esizelekayo, ihlonitshwayo okanye ke eqoqekileyo ukujongwa kwayo. So how do we respond to hysteria? We dismiss these people, attention seeking. How do we respond to autism? By doing science and studying, and trying to find a solution for the men. So for the women, you dismiss them. For the men, you do science to help them. So xa i-autism isemntwini wesifazane sibona nesiphithiphithi somfazi onesibeleko ongathi isibeleko esingazinzanga esiphithizelayo. Kodwa xa isendodeni iyawuphathwa ngendlela eyiyo ke, kukhangelwe ke, ucwaningwe kakuhle, iziswe ke ngendlela enembeko ezawubangela uba indoda ihlale ihloniphekile. Yeah, so that was my 2 points I wanted to make. Nangamanye akho bendifuna ukuwaveza. Yeah, it's always when you reflect, because these things are coming now. You remember some stories even when we are still growing, but we didn't know what was going on. I remember, so this woman, it was like, now that we are studying, apparently it would be this way, and he had been in an arranged marriage. So because he couldn't decide, of course, so he was in a forced arranged marriage, and he would be beaten for not doing the things the way they're supposed to be done, and he would be beaten for always being angry, and like they would label her as cheeky. I remember that woman unfortunately ended up
losing her life. So yeah. Yeah, it's just that women have been misunderstood. That's the thing because of sexism. Yeah, so kundikhumbuza nje omunye umama kothile sisakhula wayebonakala ke ukuthi khona ukuphazamiseka okuthile warhuqwa ke wathwalwa ethwalelwa komnye utata othile. So uzofika ke nalapha kulo mzi abe nento ezithile ke ngendlela ayiyo njengoba sesichazile umntu autistic kodwa hey besoloko ebethwa kusithiwa kubekwe endleleni. So wa-endapha ke ephulukana ke nobomi bakhe. So ngamabali nje kalisizi ke aveza ukuthi ke umuntu ongumama ugqithe ezimweni ezinjani. Because this kind of discrimination has effects that go far. Ngoba ke ebunyanisweni ke okucalucalulwa kumntu wesifazane kusoloko kuneziphumo ezihamba nzulu lapha ebomini. Yeah, because these are the women who they will attract a lot of abuse, including sexual abuse. Yeah, la makhosikazi anje ke azawuba ngamaxhoba okabhuzwa ke kakhulu ngoba kubonwa nje izidengane ezilinyanyana ezithile zabafazane bade ke baxhatshazwa nangokwesondo. If they become pregnant, I think the way that they would respond to those pregnancies would just add to the trauma. Xa bethe bakhulelwa ke nesimo ke sokuba umuntu wesifazane ekhulelwe kubo kuzawuphetha kusengeza kakhulu kubuhlungu namava ke okuhlukumezeka agqithe kuwo lo wesifazane o-autistic. I don't know if the presenter is back. Andazi ke noba obesifundisa usebuyile na. Before you go, Elder D, do they get married like the female ones, the autistic females? Ngaphambi kokuba uhambe ke Elder Well, D, bebetshata ngokufanayo ke ababa autistic abesifazane nabangamadoda. the thing is that they don't even know that their diagnosis, their families don't know their diagnosis, the community does not know their diagnosis. They are just dismissed as maybe crazy drama queens or, just a crazy, different kind of a person. And someone can easily take advantage of them. And like in the rural areas where you find older men, their wives maybe died, and the community is just trying to find them a young woman to take care of them. Nobody really cares whether these two people are in love with each other. And how easy it is to take that young girl and dump her with that older man because she's considered to be crazy. And so she ends up in that kind of a relationship with this condition, and she has no abilities of defending or protecting herself. That man is not going to protect her. Her family has thrown her away because she's weird. I mean, just imagine the life that follows then. Yes, she's probably going to end up married by force, arranged, whatever the case may be to this person. Those kind of scenarios happen all the time. Even today in our age they happen. Kusaqhubeka ke kusenzeka nangoku. Kudala ke yenzeka le nto into yoba le ntombazanana iyabonwa apha ekhayeni inako nje ukuba nokubhedabhedanyana okuthile ingathi ingqondo ayibambi kakuhle and akukho mntu umaziyo ukuba kwenzeka ntoni kuye. Yaye ke futhi thina siyi-community into esiyifunayo sifuna iinkomo ngale ntombazana. So into eza kwenzeka ke ikhehle elithile elifelwe ngumfazi lizawurhuqelwa le ntombazana ngenkani iyojulwa phaa iyodampwa phaa le ntombazana ukuthi mayibe ngumfazi weli xhego. Ukuthi kwenzekani emveni koko into esiyifunayo thina siyifemeli sifuna ilobola nje kuphela nokuthi umntwana lo wethu
angapheleli lapha into esingazi ukuthi yenzekani. Makabe sisidenganyana sihamba siyohlala le, at least kube khona into esiyizuzayo ngayo, i-gains. So kuseso simo nje. Yeah, I'm asking because I've got a sister like that from my uncle, like my father's brother, who is autistic, but she's 16 years old now. So I agree with you, Elder D, when you say that condition could or might as well be seen as a disability, because that's what I see in their community. It's a village. I can see in the community she's being treated like that. Yeah. So uThemba ke unaye usihlobo sakhe emakhaya phaya esina 16 years. So uyabona ke nendlela aphathwa ngayo ukuthi uphathwa as umuntu othile ke okhubazekileyo ngale ndlela ke seyichaziwe. Can I ask a question, Elder T? Is it easy to diagnose autism in a pregnancy stage? Oh, when the baby is still inside the womb? Yeah. No. We have no means of diagnosing autism intrauterine because it is not really like Down syndrome. You know, Down syndrome is a genetic condition. You can go in there while the woman is pregnant and take some samples and check for those genes and find them. And Down syndrome can be diagnosed even on tests, not blood tests, but the amniotic fluid of the baby can be taken and tested, and you can even detect for those very experienced gynecologists. They can pick up the features of Down syndrome on an ultrasound. But autism does not really have genetic markers that you can go look for. Number two, there's not really distinct physical features that point towards autism the way you can look at Down syndrome. I mean, everyone can look at a Down syndrome person and know, yeah, that's Down syndrome. But autism is not like that. A person can look completely normal, and then you just discover that they don't communicate, they don't speak. And then you realize they are autistic. Okay, umbuzo kobusithi ungaba kuyenzeka na into yoba umama lo womntana xa ekhulelwe akwazi ukuba abone ukuba i-fetus le that is isisu esi asithwele sizoba ngumuntu autistic? Impendulo ke ibuye isithi hayi, akwenzeki. Ngoba umuntu autistic sekuchazwe ke kwi-Down syndrome zikhona ii-test ezithile ezikwazi ukuveza yena ngoba zi-genetic into enofuzo, but le genetic kwi-genes ndingathethe amagama angangqamani. So but kwi-autism umntu wakhona uyaphuma ebonakala, futhi xa umjongile emehlweni umbona ephilile, akubonakali ngathi uphelele nje, akafani nalo we-Down syndrome. We-Down syndrome uyabonakala apha emzimbeni, kodwa lo we-autism ubonakala engumntu opheleleyo de kube kufikelela kweli xesha ke lokuba eqalisa ke communicator, that is kufuneka ethethile, apho sizoqaphela khona into yoba ke khona iproblem. Yamazwi ke ayibonakali kwangoko, ngoba uba bendizawuthi uba ibonakala kwangoko, we need not to be, it's my opinion actually. I remember ukuthi okay, what I would say is if it was easy to pick up, then we would just encourage people to do TOPs as early as possible. But as you have said, yeah, even if it's a Down syndrome, if kuyabonakala, then people can just go for TOPs. We've been taught that termination of pregnancy is no sin. Then rather than but unfortunately we cannot detect a good pregnancy. But you know what? We can do something in line of what you're saying. All right. What I'm suggesting is this, that people that we have influence over, in our spheres of influence,
We should Mm. educate our people not to have unplanned pregnancies. Nansi ke into One of engasinceda ke Mm. esingake sikwazi ukuyenza ukuzama ukuhlangabezana nale ngxaki. Masike sifundise abantu abesikwazi ukubafikelela into yoba bancede bangakhulelwa bengakhange bakulungele oko. Because one of the things that predisposes to a baby later getting autism Ngoba ke enye yezinto enyusa amathuba kakhulu wokuba umntwana aphele eba nesingxaki ye-autism is a problematic pregnancy or difficult giving birth. ukuba ngexesha akhulelwe uyajongana neengxaki ezininzi okanye athi xa ebeleka abe nengxaki abe nobunzima. What I mean, things like a woman who gets some kind of serious infection during pregnancy, or things like diabetes, very high blood pressures during pregnancy. Umzekelo nje umama othi ngexesha ekhulelwe abe nengxaki mhlawumbi izifo zocantsi okanye abe nengxaki yokunyuka kweswekile, diabetes, okanye abe nengxaki i-high blood pressure. During delivery, prolonged labor, big baby, a baby becoming distressed. Maybe they might even end up having an emergency operation. Those kinds of problems are associated with children later having autism. Mhlawumbi umama ube nengxaki yokuba alunywe ixesha elide okanye zikhe zabalwa ke ezi ngxaki zonke zingabangela uba lo mntwana aphethe sele developer i-autism. I was kind of distracted by someone who wanted to ask a question. Okay, let me finish off this point. And Okay. then, so those problems, usually why people have problems in pregnancy or during birth and labor is because those pregnancies are not planned. Just Ixesha have elininzi sex, ke get pregnant, accident, boom, and then the rest is history. iingxaki ezininzi ezibangelwa zezi ngxaki zaxa umntu ekhulelwe naxa sele ebeleka ezikhakhwelela kwi-autism zibangela ukuba umntu lo ongumama uvele walala nje wayocantsini engazimiselanga wasele uba ekhulelwa engazilungiselelanga kokuba ubefuna umntwana. So this thing of just accidentally falling pregnant is very dangerous in many respects. Pregnancies are supposed to be planned. Even before you fall pregnant, you're supposed to decide, okay, at this point in my life, with this status of health, I need to plan that I want to have a baby. But 90% of pregnancies are not planned. So in our spheres of influence, what we want is to encourage people not to fall in the trap of unplanned pregnancies. Ixesha elininzi ke abantu abaninzi bakhulelwa bengazimiselanga. Yiyo ke le nto izokhokelela kwezi zinto, le meko le sitsho autism. Ithi ke le nto kwezi ndawo sikwazi ukufikelela kuzo masifundise abantu ukuba ngoba bakhulelwe mabazilungiselele kwangethuba, bakhulelwe bekulungele ukukhulelwa. Because the next thing you're having a baby and that person grows up to become autistic and they have this difficult life to live in a world that doesn't even care about them. Ngoba ngoku uzawukhulelwa lo mntwana engazilungiselelanga aphethe esengxakini yokuphila elizweni elingenandaba nokumamkela nelingakwaziyo ukumamkela ubomi bakhe bonke. Okay. So Okay. Thank you all for your contributions. Thank you, Elder D, also for Yabonga. covering for me. My network is not stable.
So I could hear some of the things, some I couldn't hear. But I'm glad we managed to cover quite a number of things in regard to gender biases Siyabonga ke ngokuthi Elder G and belingxaki autism. network, kodwa Elder D waqhubeka ke. Ndiyeva ke into nge-Elder G ukuthi khona iindawo ezithile ezinyathelo ebendifuna nam ukudlula kuzo. Go on to someone wants, can I just give this young member here time to ask a question? Okay. Yes, tell her. So when a woman dies, does the baby die too, or is it still alive? So umbuzo uthi ke xa owesifazane efa e-pregnant uyafa umntwana ngaphakathi okanye ke umntwana ushiyeke ephila yena? Okay. It depends. Sometimes they both die. Sometimes the child live and the mother dies. But Doreen, maybe if you can have a better way to put it across, you can help with that. So kuthiwa kuyadiphenda ke, kuyaxhomekeka. Ngamanye amaxesha bayakwazi ukufa bobabini, ngamanye Elder D? amaxesha umntwana aphile umama ke afe yena. It's not, how can I answer this question? It's not possible for a mother to be dead and the baby remains alive inside. How will they survive when there is no circulation? Okay. Kuthiwa ke xa ebesengaphakathi umntwana, when not born, akululanga. When umama nxa efa nalo mntwana ongaphakathi uyafa ngoba akakakwazi ukuzimela, usaxhomeke kuma wakhe. Are you answered? The only circumstance in which such a thing can happen is if a mother is declared brain dead, but the heart is still beating, maybe they're on a ventilator, or the heart is still beating and there is still circulation going to the baby. Then the baby can survive for a period of time. But there is no way a mother can be dead and there is no blood circulation and the baby is expected to be alive. Ya, ngoba ke kufuneka kube khona igazi elihambayo eliya phaya kulowa mntwana. So xa ngaba lingasahambi igazi, lo mntwana naye akazuphila, ngaphandle kuba umama uqale wafa ingqondo kuphela kodwa inhliziyo isabetha. Then ke kuyenzeka ithuba elithile isikhashanyana akwazi ukuphila lowo mntwana. Because there is such a scenario where a person is brain dead, but the heart is still working. Ngoba kuyenzeka ife ingqondo kodwa inhliziyo ishiyeke isasebenza. So if that is the case, then the baby can continue to be alive. Uba ngaba ke usinalo meko enjalo uyakwazi umntwana aqhubeke ephila. But only for a period of time. They would need to take that baby out, before the Kodwa heart of the mother stops. ya, kodwa lokho kwenzeka isikhashanyana nje esincane, kuzofanele umntwana akhawuleze akhishwe ngaphambi kokuthi inhliziyo kamama ime. Good question, Telo. Okay. Thank you. Okay. Yes. Thank you, Elder D. I was actually busy imagining like during delivery also. Yeah, but thank you so much for that clarification. Ya, siyabonga ke bendisacabanga ukuthi mhlawumbe le nto ingabe kwenzeka nima ngaba ezalwa umntwana. Ngiyabonga ke ngengcaciso, siyabonga nakuThelo. Yeah. All right, So, I think we can close now. We'll look on it again next time. So I will encourage people to just go read more about this and then we'll wrap up our study on our next presentation. I thank you all for your contributions. Thank you, Telo, for your question. So we encourage
you all to continue joining this midweek lessons, also even weekends. So let's meet again on Friday. Have a blessed night. Let us pray in closing. Futi, can you please pray for us in closing? We are closing our eyes in prayer. Dear Lord, every time and every day, we always appreciate the new things that you reveal on us. We feel so honored, dear Lord, to have such lesson. And our hearts are heavy when we think of those who are affected by autism, and especially to know that we have ignorantly treated them in a way that is even frustrating their lives. Thank you, dear Lord, for this lesson and the ones who have prepared this study. Please open our hearts, dear Lord, and our minds so that we can do in our spheres of influence whatever is possible to heal those broken-hearted because of our ignorance. Please help each and every one of us here who are listening to make a difference and to make a mark to the ones who are suffering. That, dear Lord, we have been blessed with a life that is non-autistic, and you have placed us so that we can make a difference to those who have been affected. Let this be new and let it be important each and every day in our lives. Thank you, dear Lord. We are now about to go and sleep. Please bless each and every one of us. In Jesus' name, I pray. Amen. Amen. Already, Thank you, Futi. amen. Can you please close the recording? I don't know who took the host, but oh, Already, can you please stop the recording? I can't close it. I'm no longer a host. And good night, everyone.